Makané karo udah siraman. Waduh. Oh, inggih pidih ngawag pidah Ratu Paduka Betari. Ana sesaba pawecana di ngandika. Wénten seka kening asta bunga mayang pasiraman. Sian senadyan sapunika til pawecana, rasa gargita yukti manah titiang. Wétaning sampun panamaya prapta. Wah, jisna makena. Yén sakadi sapunika terus, jinang sané mangkin. Wah, yan mangkana adani yatna ingandika, mangke siripun teka prayu matemahan kadukan agung. Bodoh sih. Wah, Bajra Pangastuti. Wah, nungalaken kacinkanang penunggalan kasidian yakin yang tenang. Becik-becik tunggalan ing sajeroning jana ida sampun mamuti rupa Gusti Allah. Gusti, Gusti Allah, tolong Gusti. Patih Madu anaké buka Déwa. Pang I Déwa nawang, mapan I Déwa mai ngalih ané madan Kumala Sada. Sing ja lén mula ada tongos dini di tungtung atin Ida Betara. Pakulun, pakulun Hyang Betari. Apa ana nugraha yata diri nganika? Makukuran sirang madu, pakulun kana. Yata piranti kana yani sira sana makana. Dirga ngupai bumi. Sira! Sasaya! Patih Madu anaké buka Déwa. Yan ing kéné gelar apa nikanang swaja karya. Kéwala yén kéné parilaksanané wa ngelarang né madan yadnya. Pamakane sida paripurna. Sida kasukertan nikanang jagat raya. Sing ja lén jani mrake manira lugraha. Yan suba Déwa rahayu di sajeroning ngelar yadnya, dumadak-dumadik sida nemu ané madan kekertaning jagat. Makanya. Kéto. Mangkana ling sira yang. Kéto nyén baos anaké buka Betari. Ada apa? Men kéngkén. Wakulun. Wana sekyat inganika. Aring Siwa Dwana marapayan srama. Suksma titiang. Déwa suksma tinaturaken. Sraga? Titiang. Apan sampun olih ikanang piranti kanang yadnya. Sampun olih. Mara sampe ya dengarane. Oke dah. Upahayu ikanang jagat. Saya makan sida mara. Aduh, kali sekali. Mamuit, mamuit, Mungguing sirang madu kayu mangkin pakulun. Yan mangkene ayang tutur. Raya Raja Dana rikanang setra Kanoman. Atur sanah kumakabehan. Angga pati, prajapati, banaspati, banaspati. Apupul ing awak saya. Munggah ini. Dalam sidakarya nira munggah. Janira. Munggah. Nah, iki tongkok ini diajeng. Ini tenang. Iya, sih. Kita ke tabuh dulu. Langkung. Jangan kepada Gus. Iki pengurus, iki kali.